Yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr mq-awr nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma. Khoertaef maqngeur, khofshuif tiqnan, lavshuif tiqnan, tiqkhof lafkhoer jawrnan 52 jawr jav-eu lafkhoer ardanq bae-eu jawr khawf ngeur-eu mirnae, Happy New Year laer gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khofshuif lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Aqduimaf kaq dawqdaq daq-eu ghaq tiqkhof nar 12 lav laer, tiqlav nar 30 nan laer daq mae arlawq. Khoertaef maqngeur-a, tiqkhof lafkhoer tiqnan tiqnan tiqnan-anr gui-euq 365 nan jav-euq mae arlawq. Gaq-eu nyir deuq tiqkhof lafkhoer aqgar gar irkeuv le, aqjeq jeq mr le laer aqduimaf yawqha haq noeqkeuv noeqmawr kar-eu. Khoertaef maqngeur-eu, tiqkhof lafkhoer jawrnan arjawr 52 jawr jav-eu mirnae, armyav jawr guiqlanq sar keuvler le. Maqngeur nar tiqjawr maqheu ni yawqjawr nav-euq guiqlanq sar-ir maqlor laer aqduimaf yawqha haq pyaeqtser kar-eu arlawq. Kaev heu deuq-aq heugar taqma arlawq. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, khofshuif lafkhoer dawqcawq puq lof-aer guiqlanq huiqma de laer yawqghaq navluf-anr aerkhof ma. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq tiqtiv share naeq-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sar caw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Heugar Facebook pawnae, online pawnae heugar taef maqngeur-eu khoerbar, YouTube keuvni Miqyaer-euq dawqkawq narhaq ler-eu deuq khawf guiqlanq huiqdui dui mya de. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu maqgui jircoer-eu guiqlanq yawdzanr aqmyanluf javluf-ur. Tsaqler dzoerler-awr ghoernya gaqnya lafkhoer nuisar of-eu guiqlanq deuq khofshuif lafkhoer zaluf-ur. Mr ngae yadzaq khawf ngae yadawr-eu guiqlanq deuq hawr-eu mrkar sarkar khoertav guiqlanq baw-awr yawdaef daefnya-eu daefzir tiq ghaq sar tiq ghaq pyeufluf-ur laer, iqnan muiqdui dui-eu arnan shuif khofshuif lafkhoer Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqnan aryamq nymr nymr-aer zmq lafkhoer aqyuif nyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lar-euq aryamq-anr yawf ngaef-aer aryamq maqbi dzeur mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiqdeuv gui-awr nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu. Aqmeq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1-anr aqduimaf hawma arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 26-anr heulof boftaq-euq mae. Kae, Jarlif jav-eu deuq nmr-aq, Jarlif pan-awr gui taef-a. Jarlif maqanr mirnae aryamq-anr aqduimaf ya tae mirnae ngaq maeqnan tiq ghaq lof gui caw kar-eu. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur-euq gar sharnoeq hawsher. Mirtsaq-euq zaqsiq tsawrganr paw sharnoeq lef nar, kurtaq-euq tsawrhaq lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Sanqpaq-euq arjeuq arca khawf maqmyaq-a laer boftaq-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Jarlif heudeuq lafkhoer boftaq-euq Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kur-eu garkawv boftaq-euq mae. Aqmeq. Nawq-anr khawf kurluf mae de nyir deuq. Ngaq-anr khawf kurluf mae de nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kurluf mae. Arlawq, Sanqpaq Yeqsur nae kur-euq lafkhoer, maqngeur nar Sanqpaq Miqyaer nae kur-euq lafkhoer, aqduimaf aqkaq nar Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu gar dawq hawmanr-eu kar gar dur nya arlawq. Manr Jarlif-anr nar, paqyar taqkeq laer nar Aqda Miqyaer-anr aer gar aer-awr nae, Jarlif yawshuif-anr oekeuv-awr taqkeq paqyar laer nar Sanqpaq Yeqsur bae aer-eu mae. Arlawq, aerkhawf heudeuq nar taq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr kur-eu garkawv boftaq-euq mae. Maqngeur nar khawf Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kur-eu garkawv boftaq-euq mae. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-anr kur-euq mae laer boftaq-euq mae. Khoer-euq lafkhoer tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Zaqsiq tsawrganr-eu tsawrhaq jir maqmyaq-a. Sanqpaq-euq arjeuq arca ghae maqmyaq-a laer. Zaqsiq tsawrganr-eu tsawrhaq maqkeuq-a laer maeq-aer-a de. Nar-aq, Sanqpaq-euq arjeuq arca maqkeuq-a laer maqaer-a de. Tsawrmyanr dov tsawrhaq maqkeuq-a laer maqaer-a. Maqmyaq-a laer la. Aqjox ghae deuq myaq-eu nga. Zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq deuq myaq-eu mae. Haleluya! Tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq deuq myaq-eu mae. Sanqpaq arjeuq arca maqngeur-eu deuq myaq-eu mae. Haleluya! Miqyaer guiqlanq tiq ghaq lof jaceuq kar-eu. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf shaqzaq zanqzaq-anr khawf kur-euq mae. Aqduimaf zaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq khawf kur-euq mae. Aqduimaf tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq-anr kur-euq mae. Aqduimaf sanqpaq sanqma-euq arjeuq arca maqngeur gar khawf kur-euq mae. Heulof-aer tsawrhaq-anr kur-awr nae aqyawf naeq-aer bi taflar-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Jarlif tiqdmq dmqlanr bae ngar hawler ngae, tiqgar cuiv cuiv ngar hawler ngae, Miqyaer nae kur-awr nae, Miqyaer kur gar tersar gaq-awr nae Ircaw-euq tsawrhaq, Miqyaer kur-eu gaq-awr nae caw tae ler-euq tsawrhaq, Miqyaer kur-eu maeqnan caw tae ler-euq tsawrhaq, maqngeur nar Sanqpaq Yeqsur kur-eu maeqnan caw tae ler-euq tsawrhaq, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq keuq-eu lof-aer, tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq jir keuq-eu mirnae, tsawrmyanr maqdov tsawrhaq myadzaeq mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq, shiqshaq ganr-eu tsawrhaq, Sanqpaq-aer dzuif maqkeuq-a laer nga mae-aer keuq mae, maqmyaq. Aerkhawf tsawrmyanr maqdov-eu tsawrhaq, Sanqpaq-aer dzuif arsar maqngeur-eu tsawrhaq, khanqsaer maqjav-eu tsawrhaq myaq-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr guiqlanq janrnaeq laf-euq khawf ngeur-eu lof-aer, Miqyaer kur-eu kur ngae, Miqyaer-euq tersar gaq-awr caw tae-eu tsawrhaq mirnae mae. Aqmeq. Aqbyaqhaq tsawrmyanr dov mae arlawq. Aqbyaqhaq pyurshuir jav mae arlawq. Aerkhawf Miqyaer kur ngae, aqyawf caw tae ler-euq mae. Tsawrmyanr dov-eu hawr-eu maqdov naeq-aer maqtaf-aer, Sanqpaq ardzaeq hawr-eu, Sanqpaq ardzaeq maqngeur naeq-aer maqtaf-aer, tsawrganr anr-eu hawr-eu maqanr-eu naeq-aer maqtaf-aer, pyurshuir jav-eu hawr-eu maqjav-eu naeq-aer maqtaf-aer, Sanqpaq Miqyaer kur-euq aqjox ghae deuq, Sanqpaq Miqyaer aqjox ghae deuq kur nga. Sanqpaq-euq arjeuq arca maqmyaq khawf, tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqmyaq khawf, tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq maqmyaq khawf, gar myaq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kur mae arlawq. Aqmeq. Gar myaq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kurluf mae dae nyir deuq. Nawq-anr gar myaq mya lor. Ngaq-anr gar myaq mya lor duimaf sharnoeq-awr kar-eu. Or, gar myaq-eu mirnae guiqlanq sharler jir maqdan nya. Gar myaq-eu mirnae tiqdar jawrler jir maqdan nya. Gar myaq-eu mirnae Jarlif gui jir maqdan nya. Gar myaq-eu mirnae guiqlanq shar-eu khawf maqdan nya. Gar myaq-eu mirnae Miqyaer-anr aryamq bif-eu maqdan nya laer maqaer ni, gar myaq duidui-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kurluf mae arlawq. Aqmeq. Aqbyaqhaq daefzir-anr uqshoe aerkeuv lof-aer, Aqbyaqhaq gar myaq duidui mae arlawq. Yawqha pyurshuir pov-eu tsawrhaq mirnae pyur khawf jav-eu mae arlawq. Aerkhawf gar myaq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kur ngae, Aqbyaqhaq Sanqpaq Miqyaer kur ngae dovle-euq mae. Aqbyaqhaq taef Miqyaer kur-a lof-aer nar maqngeur-a. Tsawrhaq ghawqmya-anr kur khawf, tserdov-euq tsawrhaq cuiv taef laer aer-eu-aq, lar-euq tsawrhaq cuiv taef-aer gar aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Miqyaer kur ngae le-euq deuq, Miqyaer kur ngae mr-euq deuq, mrcaw-euq deuq, Miqyaer kur ngae caw tae ler-euq uicuiv taef mir-aer, tserdov-eu tsawrhaq uicuiv taef laer aer-eu mae. Miqyaer nar kur-aq ghawqmya ghaq-anr kurluf ghae mae. Aerkhawf sanqpaq deuq-aer dzoeqdzaq uqgar laedzae-eu baqdanae, yawqha nuirmanq maqpawr naeq mawf-eu baqdanae, pirma deuq khawf yawqha nuirmanq maqpawr naeq mawf-eu baqdanae, saqlaq lor deuq khawf yawqha nuirmanq maqpawr naeq mawf-eu baqdanae, tsawrmyanr dov deuq khawf yawqha nuirmanq maqpawr naeq mawf-eu baqdanae, gar myaq baqdanae maqcaw tae ler-a. Miqyaer kur gar guiqlanq maqshar ler-a. Maqngeur nar-aq, tiqdar maqjawr-a. Maqngeur nar Jarlif maqgui-a. Maqngeur nar guiqlanq maqshar. Miqyaer-anr aryamq maqbif nya. Miqyaer-anr gar myaq duidui-eu tsawrhaq nae Miqyaer aqyawf-anr aryamq bif nya gar geufmawf-eu mae. Haleluya! Aqyawf-anr aryamq bif nya gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu mae. Jarlif yawoer lafkhoer tiqdmq dmq lanr hawler ngae, Morseq-euq daefzir-anr khawf mawrlar mae arlawq. Or, aqyawf Erjirtuv mirkhanq-anr tsawrhaq saef-aer nae caevbyov-awr nae khoerba, Mirdiaq mirkhanq-anr caevdov-aer nae aqyawf yaqmiq aqyur-awr, aqyawf tsawrmawq-euq yawr, aqyawf tsawrmawq mawrner pov bo-aer-euq 80 khof gar-eu mae arlawq. Khoer-euq aryamq-anr mae, aqyawf gar myaq duidui aryamq-anr Sanqpaq Miqyaer kurle mae arlawq. Tov mar-aer nawq-anr gar myaqluf mya lor. Gar maqmyaq-eu deuq-anr kur-euq maqngeur nga. Gar myaq duidui gar kur nga arlawq, Sanqpaq Miqyaer. Aerkhawf gar myaq duidui gar Miqyaer kur ngae caw tae ler gar Miqyaer nuikhanr shir nga. Iqnan aqduimaf aqma aqda deuq, yaqciq yaqcu mr haw-eu tsawrhaq deuq, yawqjir teq haw-eu deuq-aq siqnya nga. Zaq arnya nya nar aqma aqda nuikhanr shir mq nga laq? Zaq arnya nya nar aqma aqda-aer khanqsaer jav mq nga laq? Zaq yawbymr yawbyaev nar aqma aqda khanqsaer jav mq nga laq? Khoerlof durni, aqduimaf khawfni Miqyaer kur-eu tersar gaq-awr nae bymr gar byaev gar, aqyawf nae khaer-euq gar gaqler gar, aqyawf maeqnan caw tae le gar, Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Miqyaer khanqsaer jaev mawf-eu mae. Aqduimaf baqdanae Miqyaer khanqsaer jaev mawf-eu mae. Aqduimaf baqdanae Miqyaer nuikhanr shir mawf-eu mae. Jarlif-anr tiqgar sar tiqgar haw ngae, pawrlawr pae tsawrhaq deuq Miqyaer nae tser-euq Daqwir khawf ngeur mae arlawq. Sanqpaq arjeuq arcaq nga. Daqwir khawfni aqyawf aqda-euq yawr bo bo-aer arlawq, aqcawq luvshuir geuf-awq maqgeuf nya, aqcawq gar mr-awq maqmr nya, aqyawf aqda-euq yawr bo bo-aer daeyar jawrgar Sanqpaq Miqyaer tser-euq mae. Khoerlof durni, gar myaq duidui-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae dae nyir deuq. Yawdoer maqdoer-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer geufmawf mae dae nyir deuq. Yawdoer doer doer-aer jeq maqmr jaq maqkhawf dawr nar-aer, yuf ghae tur ghae jaq ghae laer daef-eu gar Sanqpaq Miqyaer geufmawf-eu maqngeur nga nyir deuq. Gar myaq duidui-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kurluf ghae nga. Tawrnar nawq-anr gar myaq mya lor. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr kurluf nya laer hageuf kar-euq. Aqmeq. Irsaqyar maf, Aqmor maf, Erlirshaer maf, Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq deuq tiqghaq sair tiqghaq geuf-awq siq. Neqhaqmir maf, or, garmyaq duidui mae. Irsaqleqlav maf garmyaq duidui mae. Garmyaq duidui-eu aryaq-anr garmyaq duidui luf gar Sanqpaq Miqyaer kur mae. Erlirsaer ngar jeq mawrner ghawqmya mawr paftawf-awr nae daeyar caeqluf gar Miqyaer yawf-anr tser mae. Aqmawr ghae aqnymq yawrdeuq mawrner deuq bobaw-aer jawrgar Miqyaer yawf-anr kur mae. Garkawv heudeuq taq-awq. Heunavni nar aqyuif nyir deuq-aq yawganr mirnae tsawrganr anr-eu mirnae ghawqmyani noeqdov ler mae lawr. Ngar heunav jaqmawr nar, Jarlif yawshuif-anr oekeuv ma. Jarlif yawshuif-anr oekeuv ngae, Yaqkov maf, Yorhaq maf, Beqtuvluv maf, aqyawf nan yawf ngaqshaq nyaef nyaef-aer, ngaqshaq nyaef dzaq nyaef dzaq-aer, ngaqshaq anq anq-aer, ya guftmr guftmr-aer, ya lavbu lavbu-aer, garmyaq duidui mae. Aqcawq uqcif yawqghaq uqcif myovni lan-anr jawr nae ngaqshaq nyaef laejae-eu, aqcawq uqshawq-eu nav-aer maqtur nanr khawf, uqshawq nav-aer tur nae ngaqshaq anq ya laejae-eu, garmyaq duidui-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer kur-euq mae. Sanqpaq Miqyaer kur ngae, aqyawfmaf yawqha-euq garmyaq duidui-eu khoer byaerdzae-awr nae Yeqsur maeqnan caw tae-ir mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-anr kurluf mae de. Aqduimaf khoeqshuif lafkhoer iqnan nae daq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae ler kar-eu. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr ngaq-anr kurluf mae. Ngar garmyaq duidui nya, ngar ya guftmr-a, ngar ya ciqbuv-a, ngar ngaqshaq nyaef nae ya anq-a, ngaq-euq zaqdeuq-anr yabi dzaq-a, ngaq-euq zaqdeuq-anr caerpyur ya yawnaeq-a, jar ya yawnaeq-a, ngaq miqyaq-anr ya bosav, ngaq tsawrmawr-anr ya bosav, Beqtuvluv maf, Yaqkov maf, Yorhaq maf, tiqdawq-iq maqtor khof lerni ya byaerdzae-awr Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae mae. Khoer-euq daefzir mirnae aqyawfmaf daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf jir Sanqpaq Miqyaer-euq kurdawq gaq nar aqyawf maeqnan caw tae ler kar-eu. Tsawrmyanr dov-eu tsawrhaq khawf aqyawf nae kur-euq myavkuiq mae. Leqvir maf khawfni kawqtaf-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr kawqtaf-eu arlor garmyaq duidui mae. Kawqtaf-eu garmyaq duidui-eu aryaq-anr Sanqpaq Miqyaer kur ngae, Sanqpaq Yeqsur kur ngae, aqyawf kawqtaf-eu kanqdaq khoer byaerdzae-awr Sanqpaq Yeqsur maeqnan caw tae ler-euq mae. Aqyuif deuq-or, arnyaf garmyaq duidui-eu aryaq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur kur ngae, nawq-euq gar teu ghaqnaq naq-awr nae Yeqsur maeqnan caw tae ler peuq jeq bya lor-eu nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-aq khoergawr geufmawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Nawq-anr kur ngeur nar aer le de. Khoertaef maqngeur-a, Saqkaer maf-anr khawf, Yeqlirkor meuq-anr kawqtaf-eu aqyuif geuf taq-awr nae garmyaq duidui-eu Sanqpaq Miqyaer kur mae. Tormar-iq aqdui-euq daefzir-anr khawf garmyaq luf-eu ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer kurluf mae de. Sanqpaq Miqyaer maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur kur-eu kurdawq-anr gaq-awr caw tae ler-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Ngaq maeqnan caw tae lar-awq. Ngaq maeqnan caw tae lar-awq. Ngaq maeqnan caw tae lar-awq. Ngar nawmaf-anr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma. Manr dawq-anr nae aernar, လူကို များသောတမန် ဖြစ်စေမယ်. Heulof-aer aertaq mae. Arlawr manr Jarlif-anr nar, ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer Sanqpaq Yeqsur kurluf mae. Teumirnae aqduimaf tiq khof khof lanr-euq daefzir lafkhoer, garmyaq luf-eu aryaq lafkhoer Yeqsur Kali maeqnan caw tae ler kar-eu. Tiqjawr lafkhoer jawrnan 52 jawr ja gar jir yawqjawr nar-euq guiqlanq sarkeuv ler nyani laejae kar-eu. Miqyaer-euq guiqlanq-anr tiqnan sar tiqnan guihaw nya-awr, Miqyaer nae bif-euq guiqlanq deuq-anr guihaw guihaw-aer bif-eu damq paw khawf tiqnan sar tiqnan siqnya dzaeqlar nyani aqduimaf nuima lavsav kar-eu. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf, khofshuif lafkhoer taef-aer maqngeur-eu, 2023 khof tiq khof khof lanr yawdaef daef davlef ngae, ya ir-eu, ya lar-eu, ya mr-eu, ya shar-eu, ya ka dzaq ya ka dawr-eu, ya gaf ya ka-eu, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Mrkar sarkar khoertav guiqlanq baw luf-ur. Ya ir ya lar ngae, guv gav jeq jav ngae, haiq mr-eu jeq jav ngae, lavtanq lavnar-eu jeq jav ngae, muiq-eu shawr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer deuq ngaeqghae cawba-awr nae bosav luf-ur laer, muiqdui dui-eu arnan yawshuif, muiqdui dui-eu khofshuif, muiqdui dui-eu arjaw yawshuif, Yeqsur ghofdaef lar-eu arnan khawf pyeuf-eu Blessing Sunday arnan heunan lafkhoer, gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf nae Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr ghoe nae ghaq yurgeuf lafkhoer cawqcawq ma. Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar-eu jeq nawmaf yawqghaq navluf khoertav javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf deuq nawmaf narhaq luf.